Da'norm ziangh hoc yie mbuo cuotv jauv mingh mangc buonv norqc nor, mingh jiex go nyei, mangc gaax nduov wuov maaih norqc nyei fai. Ih zanc norm ziangh hoc se 4 norm 19 lungh muonz zanc oc. Yie mbuo mingh jiex go nyei mangc gaax, mbu'ziex norm ziangh hoc yie mbuo daaih taux wuov jiex. Mbuo mangc gaax ih hnyangx se nduov wuov, go mingh naaiv daauh nzunc hnangv. Mangc gaax nduov wuov, naaiv se nduov wuov nziouv deix nyei, lienh baeqc lamh deix jomc aqv orqc. Mv baac mangc gaax maaih norqc fai hnangv yietc gau nor, se maaih nyei orqc. Mv baac mv hiuv duqv gorngv ih hnyangx se maaih fai mv maaih. Mangc gaax oc. Laaix deix mbuo mingh oc. Naaiv nor. Norqc ndaix nyei naaiv nyei. Buatc ndaix jiex naaiv hnangv lorqc. Yietc ndaaih hlo diuh niaa, ndiangx hlang diuh niaa. Naaiv mbuo deix i diuh naaiv mbuo. Ninh diuh maengx bung lorqc. Mv hlang lorqc. Jaa ninh buonv naaiv norm wuov. Naaiv ni, nie, yaa, nie dangh ndaix loh. Win nyei gu'kuotv nie. Ninh fatv yiem zuqc. Buatc lorqc yie. Daaih buonv duqv i ziex norm norqc daaih. Yie naaiv faix norqc. Ih hnyangx oc naaiv, 2025 nyei ih hnyangx nyei norqc, เดือน 8. Hlo nyei oc. Maaih deix bung maaih mingh. Gaengh camv haic oc. Gaengh mbung. Mbung blamh hiuv naaiv. Gaengh ninh hliangv nor. Gaax jouh nzueic nzueic. Gaax gaeqv jouh. Jangx yie jiex naaic yie mv buatc aqv. Yaac mv duqv nie naaic. One, two, three. Wuov lamh deix zuqc loh. Gaax, loz yaac nduov siqv duqv longx gorx. Ndiev yaac lamh zuqc aqv. Norqc yaac lamh deix zuqc aqv. Jieqv. Nziev. Ziqv daaih. Nor gunv yaac. Maaih norqc nyei. Norqc gaengh nangh zuqc. Maaih hlan nyei, maaih wuov, gunv yaac. Jienv. Lamh deix hmuangx loh naaiv. Maaih jienv ndoqv yaauc nyei. Jangx taux naaiv daaih aengx gaeqv duqv jiu. Daaih ndamc jauv buatc dauh nziev, buonv nziev daaih nyanc. Buonv nziev daaih, daaih hnangv ong hnangv baengc nyei, liuz guai nyanc aqv. Hnangv nor ga'kuv. Hmuangx, zoux mv hingh aqv.